Atongoi ma kĩũteti nĩmeyumĩlya kũtetea ĩseso ĩla yĩendee ya ũsakũani wa nzama ya mĩvaka na ũsakũani IEBC, maikũlya Akenya methĩwe me kĩeleelonĩ kĩĩ na mayĩekana na matambya ma kũlikya ũteti nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Maineena kyathĩnĩ kya umya sukulunĩ wa Saint Michael's Kamelilo, amwe ma amemba ma mbunge nene matongoew'e nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩmathingĩlĩĩla vata wa kũsũvĩa nzĩa sya maũndũ ma nthĩ ya Kenya kumana na kũlikĩlĩĩlwa nĩ mũndũ o na ũmwe kĩũteti. Caleb Kyalo na maũvoo. Kyathĩnĩ kya mũvothi sukulunĩ wa Saint Michael Kamelilo kũya kaũnti ya Nandi, nĩvo spika wa mbunge ya Katĩ vamwe na atongoi ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah meyumĩlya kũtetea kũsakũwa kwa nzama nzaũ ya IEBC kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie. Wetangula kwa kavinda kangĩ eonekana akĩtũla mũtĩ Akenya kwa kwĩtha mena mũtuo wa kũlea o kĩla kĩndũ. Hatuwezi kuwa tu kila kitu ni kupinga, ni kupinga, ni kupinga, ni kutusi. Wale watu wamechaguliwa ni Wakenya kama sisi. Kila mtu apewe nafasi, just like you want to be, everybody else wants to be. Vaa akĩweta kana masyĩtwa ala mendekethiw'e ti wonany'o wa kana nĩ ũtwi wa mwĩso, ĩndĩ no nginya makũnawa mũsasa nĩ nzama ya JLAC ya mbunge ya Katĩ vamwe na amemba ma mbunge ya Katĩ, na kwenda Akenya kwamba ĩtha na ũmĩĩsyo na kũnenga mbunge ĩno mwanya ĩkũne wĩa wayo. Process ya kuleta IEBC imefikia rais, ametuma majina, na hawa wabunge kesho nitaweka kwa magazeti, ili mwananchi yeyote ambaye ana maneno, hata wale wanasiasa ambao wanapinga, peleka maoni yenu kwa kamati ya bunge ya JLAC. Many were called, few were chosen. Na wale wamechaguliwa wapewe nafasi watufanyie kazi. Because if everybody anataka achague referee yake, mpira utachezwa namna gani? Na rais si ndiye anachagua IEBC. Yeye is just part of the chain of the process. Wananchi wana apply. Wale wali apply walikuwa karibu 50 for chairman, karibu 1000 for members. Wakafanya short list, long list, wakafanya short list. Interview, wakati nilikuwa na time kidogo, nilikuwa naangalia kwa runinga. Wakiulizwa maswali kalikali, ile panel was independent, imewekwa na wao wabunge. Wakimaliza, wanapelekea rais. Na rais hana nafasi ya kusema nipe huyo. Wanamletea watu wawili, achague mmoja kama chairman. Wanamletea watu tisa, achague sita kama commissioners. Na haifikii hapo, analeta hiyo majina bungeni, hao wabunge watakubali au wakatae. Kimani Ichung'wah nake ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ akĩweta kana Erastus Ethekon Edung ena aki na mwanya wa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla na kũkany'a ateti vamwe na ene nthĩ ala meũtũmĩa lainĩ wa kĩmĩvae kũthilĩkya ĩseso yĩĩ ya kũete nzama ĩno nzaũ. Tungewauliza wale ambao bado wana tashwishi. Nimesikia wakidharau chairman, wanasema ni Mturkana, na Mturkana pia ni binadamu na ni Mkenya, si ndio? Waache siasa za chuki na ukabila. Uwe wewe unatoka Turkana, unatoka hapa Nandi, unatoka Trans Nzoia kama aliyekuwa mwenyekiti hapo mbeleni, wewe ni Mkenya na Mkenya yote anastahili kufanya kazi ile yote. Wale wanasiasa wanaotaka tushindanie mambo ya IEBC, nataka niwaambie tukiwa hapa Nandi, sisi IEBC, mtu yeyote atakayeteuliwa, bora ni Mkenya, bora amepigwa msasa na ile jopo kazi, majina yakija bunge, rais akiyatuma, tutayapiga msasa tena. Kama mtu amefikisha kiwango, apitishwe, afanye kazi yake. Sababu tunaelewa uchaguzi haushindwi na commissioners wa IEBC. Ndongoi ingĩ ila meambatanĩte nasyo ikikwata mbau ũneeni woo. Hata Kalonzo, kura ya 2027, ameogopa kufanya nini? Kwenda kwa kura. That's why umeona IEBC aleta kisirani kwa IEBC. Anasahau ya kwamba kura iko kwa wananchi. Kura iko kwa IEBC. Wanapozidi kupinga formation of IEBC, wanatuambia kwamba wale pia sio Wakenya, hawastahili kuwa na representative. All we are saying is that sisi kama bunge, majina tayari yashapeanwa kwenye bunge. We shall look at those names and we shall approve them because I know these are Kenyans who've gone through the process, Kenyans who've been vetted and they are ready to ensure we have free and fair elections. Si namna hiyo? Wenye wanapinga IEBC saa hii wanatoka kwa nyumba yao bedroom, anatoka hapo nje kwa nyasi mzuri, anasimama kwa microphone, anaanza kusema, "Oh, sijui IEBC nini, sijui IEBC nini," na haendi kwa ground. Sisi tuko hapa kwa ground tukiwauliza kama mnataka hii IEBC ama hamtaki. Mnasema nini wananchi? Tupitishe ama tusipitishe? Na huyo mwenye amesimama huko kwa nyumba ya bedroom yake hapo anasema ati msipitishe. Huyo kweli anajua ni nini anaendelea? Mlienda kotini kuzuia kufanyiwa vetting ya IEBC. Na nyinyi ndio mlikuwa mnasema serikali haitaki kuunda IEBC ndio tusiende kura. Saa hii tumemaliza, mmerudi, mnasema hamtaki. Mimi husema kelele za chura hamzuii ng'ombe kufanya nini? Sasa Mheshimiwa Kalonzo, jipange. Tutagaragazana uwanjani mapema asubuhi. Utakuwa bado unalilia huko kwa fence, sisi tuko ndani tunakula vitu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.